Tigara boigo asama ngararinge tena siasa imeya sime yomo chobosonga barai aoni go baikirana boiga seganga yoko bwatoka masakarabo gochasyo kyombe kyobochori ne chimbe IBC eli wanjiro boigo ne chikambeni chiabo mulikito Mildred Mumanyi negekirana sensemeyo na gotwaliganira roboti rokobwatia Chingaki obochori bogendrete koba ange bono ni gobalia bakobolia ebirogo au bagendrete kwenyorelia chi certificate chiabo iliogo chiago chaka chi campaign chiabo bene Ekiombege chimbe ben nobochori IEBC nigo kiarwa chi certificate go chia ase abakobolia ebirogo au ase balia baikiranirie amachiko kolengana ne kiombekyo ase oyo kobolia ekirogo kyobo bunge korwa kitutu chache South Pius Bongeri aba oyo mobo koegwa amona Eliki Obino oyo boigo okulia ekirogo kyobo bunge bwanyali bali chache gati yabande abange Anarenge gaiga IBC ko collect certificate ya ne entire tegoro esa ore na bwate campaign schedule ekagara bante binjera ya ko na kana na akorire esa bali batama edia marita Pius Bongeri ko liande kero kya kitutu cha South bwate se ticket ya PDP ani obokano bomo kusira igora ya ratu avere cleared I got the cleared yesterday today we have been officially for a certificate yeto ilo chake gasi program yeto ya vega tayari so chakera mambia otore para toko minyokani na nitubwate ukwegena noko kaninga yasaye na tobwats na wananchi batubwats elendo igwekero kya kitu sawa wale twabire tayari asama kolile toligie kura natoko sawa bantu banyari bari cyake bona baba tayari cyenjeri bakane tibakora konya wale yabire tayari tuchake tokore final street bakatare tisa para tejeje ari barchache yekor kwere kobiro obori bo bunga bwanya ari barchache ne chama kane igongo ba salaba bakaji bose banya ari barchache ibwatsi ere kodisha para tama genderero ira bana jisukuru tiparo ro jone bretu tegaji asarikire toje njebi ndebi asarikire miaka 10 ya ari tataro jimaganda ganda igo timba timango tatigai bisina barabu kwa pongeza ngana na bare kana isibare bakore gasi abuya toera iteka chinka kabisa kera na to batakere ndu grigia takeire ndoje dikora tajamwende tutu akore wana na tokuruga tata ko so atoete chinka kona just chanyari bari chache to kwani abantu ande batoye bisoto chake campaign yeito Obino nigo airari bagaria bene na kugikiria engana y'obunyomba eyuera ase banyari bari na goteba ere nigo arachie gokorera abantu bonsi amagenderero obunyomba nanyari bari chache yeito na masaba metenga agente kika egeto na internet sana lakini ngetongo hakikishira abantu baito njenda atakobo murai wichinyomba chionsipi nda tiko bagwange sendwete na ngo chako gambera nda koreta chiklani chionspito amo chanyari bari chache ngo nyomba buno bwato nyadire muna gase to nyari bari chache roje batanga magendera go korgu chensema yemo yoka one birogo bibo gavana ngo nyomba buno bagenderete nyago danga abantu tigo barigereria makoro yo muntu barigereria ability ayo kugamba ngo nyomba mbaro no to ibore tunto kunyara kuburusia roro Chinga kechecho nigo Abuki Bongeri abaganirie abantu gokora chikura cyomorembe no bwanchani. Gendo kere kenene esa manganos. Firstly obwanchani. Tokale campaign chire peaceful. Tutarigora amana, tutarigora magena. Bantu baitomba umana kiro monta pange safari yae bakakore. Ginko reporter ya Egeta Senkendizi TV, Litaliane Mildred